Aquí en Sasayama, en las alturas, calentándonos al estilo tradicional. Minasan Ohayo, peruano de la construcción civil en Japón. Aquí en Sasayama, en las alturas, calentándonos al estilo tradicional. Hoy trabajando aquí. Solamente hemos venido 3 y excelente, excelente, excelente. En la tierra de los Inoshishi nos dicen. Ahí estamos hoy. Ivan-san、元気ですか？寒いね。もうちょうどもう小雪来るよ。ね、もう雪降ってるね、これ。どうなん？うわ、綺麗ね。ああ、バッチリや。すごい。Saludos a toda mi familia, a todos y a todos mis amigos acá en Japón, siempre a vencer. Después de haber terminado nuestro trabajo, retornando a casa y nos encontramos con Rastro Sol. Ya despidiéndose también de este lugar. Nosotros en Sasayama, fuerte frío y al fondo. Y todos estamos invitados a ser sus embajadores.